Sok, warung. Ngapain? BO, nanya lagi. Ayo. Udah, cabut. Come on. Biar enak kita. Ini mana ya? Ya, kamu. Oh, ada. Come on. Cuma astaga, ini orang. Udah. Masukin di seatnya. Banget ya baru bangun tidur. Bersihin burung dulu dah. Si bontot belum makan nih. Gerah amat ya. Malah di rumah bete, nonton TV, TV rusak. Sepi, mana nih ya? Basecamp kali enak rame nih balik nih. Siapa tahu ada yang ngopi. Oh iya, mau lupa. Aduh, oh. Oh, warung dulu ya, bentar ya. Bang, beli bang. Ya pak. Beli apaan ya gue ya? Taruh dulu. Gue lupa toh. Beli apaan ya? Lah lu beli apaan? Oh iya. Beli permen 2000. Sampai. Oh, 2000. 4.000 doang. Ya itu 7.000 gua. Buat cemilan tau di base camp. Oh esin. Bang, makasih ya. Ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Selamat ya. Lupa. Pantat gua, setan doangan. Buset, kenapa bang? Oh, suwe banget lu, gua jatuh, gua ditinggal aja setan doangan. Kasihan banget. Kaki gua dikicik aja lagi. Udah enak ini lah. Sepi amat basecamp. Dek, sepi amat ya. Nih. Mana? Kayak gua baru bangun tidur. Makanya gua juga keluar rumah bete di rumah. Udah duduk, udah diem aja di situ duduk, kan juga rame. Ngopi-ngopi ya? Iya udah duduk. Ini nggak ngapain nih? Ini biasa ngurusin burung. Hah? Udah kurus mau lu ngurusin lagi deh. Buset, bukan ngurusin, ngerawat. Oh, ngerawat. Bilang dong ngerawat, tuh bukan mau dikurusin. Ngopi lah, duduk. Gue di Bali ya? Ya udah, ngopi situ. Besok ya? Ya. Ini aja. Iya, nungguin temen pada kemana ini? Tahu nih pada kemana. Dari tadi sepi amat gua. Yos. Dari mana lu? Ya, semprul bocah. Dalam gua dong. Apa tuh? Salah banget. Kenapa emangnya lu? Gua jatuh aja tinggal aja. Lah itu orang bengong amat. Itu orangnya kemana? Gua ini udah jangan ngomong dulu dah. Gua nih. Ye, lu mana aja udah bro, nanti puter gua. Lu bisa nggak? Bangunin gua, bangunin. Ya Allah, ya bro. Sama lu. Lu sendal gua aduh. Sendal aja. Udah miring. Ya. Jangan suruh ngurut dah, ayo. Ya sakit nih. Gua aduh. Woi, lu dari mana? Dari warung. Lu tanya aja masih gitu. Lah, itunya mana? Lah, orang ini yang foto sendirian sih. Nah, bingung dia. Dia pas belum capek nih buntelan, bikin kopi biar buntelan. Wih, kita baru balik nih Pak RT. Ngopi nih, anak habis di rumah. Waduh, gua ngopi Pak RT. Iya, kalau ada. Kalau ada ini juga ya, nanti dulu ya. Bentar ini mah. Lelah kita. Dari warung. Teh, RT, Ya, gimana gitu lalit, orang jalan berdua pulang sendiri. Lah kemana sih Gito? Tahu juga gimana sih bocah. Baru mau nanya sama Pak RT. Mana ya? Lah ente kan tadi dari warung, mana gua tahu dari gua. Justru perasaan mah udah naik tadi. Oh, tadi. Bisa, iya. Jadi pas udah pulang kagak ada. Bingung tadi Bang Bejo nanya. Bang Bejo gimana, Jo? Dia mah udah pikul masih muda juga, Pak RT. Aduh, belum 70 tahun pikul. Pastorku ya. Dia mah teman ketinggalan, sendal ketinggalan. Aduh, Yosi. Pak itu ngopi. Sip, boleh. Aduh. Udah, ayo. Jangan telan dikit. Rumah gua di mana ya mau ngopi ya? Pikul ini. Ini masuk. Ayo mendidih. Ini Pak RT. Ya, bener hawanya ini. Lah. Masih gitu nih sulap. Udah tenang. Iya, ngerti tenang. Oh, ya di kopi nih. Kopi yang telah. Oh, ini waduh. Buset deh. Weh, Yosi. Lu bener-bener lu. Temen lu jatuh tolong kaki gua. Aduh. Aduh. Lu bener-bener lu bego sama gimana sih lu kecil kebayang makan undur-undur lu. Wah, enggak tahu. Lu kebangetan amat lu gitu sampai jatuh begitu emang enggak tahu. Lu sih tadi kita di bawa motor enak biasa tadi ngengeng. Ya, dia mah kebiasaan burik. Bener lu. Coba tuh lihat tuh kata usaha apa. Weh, ini gue tinggal aja. Kayak bang ini. Oh. Astagfirullahaladzim. Kurang ini mah. Aduh, bawa kemana nih? Aduh, ya Allah. Bentar boleh. Bang Ujo, Kesian sama elah. Gua nemuin pinggir jalan, Nyos. Lu bener-bener Nyos. Lu parah banget lu. Lu pikun yang piara, tuyul lu piara, biar ada duit. Ngasilin duit lu niagain. Bang. Kalau saya mah enak ngeng, motor ngeng. Lu mah sendal ketinggalan, oh temen lu ketinggalan, buset deh ah. Bisa gini enak kalau naik motor. Ya. Ini baru si Gito yang lu ketinggalin. Coba tuh kalau punya lu ketinggalan gimana? Lu kan mikir, lu mah jadi orang mikir lu. Coba coba tungguin ya. Siangnya. Iya. Bawa sama aja tuh ngurut ya. Ayo deh. Lu bener-bener lu. Iya. Sebelah sini bisul sini pencet. Emang enak lo. Iya. Hah? Iya. Jadi orang tuh jangan pikun. Iya. Iya, Ampura itu ya. Ampura. Lu besok dibawa aja besok deh. Orang pegang Nggak dulu aja deh, Bang. Ya lu kira-kira aja bibir gua pencabut aja tolong. Lu kata kebun nanas. Ya maaf. Mana? Iya. Ampura ya, Tok. Aduh, jahat banget gua. Lah, si Yosi kenapa ya? Udah bikin lu jatuh. Gitu kali ya? Aduh, maaf ya, Tok, sini gua pijitin, Tok. Enak aja, Tok. Bang, makan bang. Apa bang? Betul, begitu. Gua mimpi kali ya. Mimpi kali. Perasaan gua masih gitu tadi. Mimpi, abang. Aduh. Lah, ya. Nyeroknya mendingan yuk. Buset, gua sendirian aja. Mimpi jelek banget. Buset, gua tadi sendirian aja.